Pa di 32 be konsekutivo Sport en Ontspanningsvereniging Asiento a organisá e tradishonal Maraton di Landamentu riba dos dia di Pasku. Tabatin 422 partisipante en total, konsistiendo di landadónan ku ta kompetí i esnan ku ta bai djis pa partisipá. Dos or inskripshon a sera i un lancha grandi a transportá e landadónan hiba te kasi entrada di Barbara Beach, siguí pa un kantidat di yate i botonan di plaser. Tambe un danki ta bai na amigo Gilberto kende a pone su boto na nos disposicion. Yegando na Barbara Beach, oficial dje evento, señor Nico Credit, a duna señal pa start. Y aki televidente por weta e landadonan cu a participa pa competi, bayendo tur cu tin pa logra yega finish komo un di e proménan di e kompetensia. Sinku minüt despues a start e otro grupo di landadónan ku ta landa pa partisipá. Algu ku a trese bastante diskushon tabata e echo ku tur e tres promé finalistanan dje maraton aki a pasa e buiman na un banda kontrali na reglanan. Un kamarógrafo a filma esaki i a bai reklamá e organisadornan. Pero komo ku un kantidat grandi di otro landadónan a hasi e mesun eror, lo tabata difísil identifiká i deskualifiká tur e hendenan aki. Pues, pa e bia aki e direktiva a disidí di rekonosé e ganadornan den e forma ku nan a yega, kual tabata komo siguiente. Robert Paul Smit a yega promé ku su tempu di 29 diesun 95, siguí pa Michael Fry, 29 minüt diesinku 39. Na di tres lugá Horace Hines, 29 minüt 25 58. Di e damasnan a drenta komo e promé tresnan Derlyn van der Veen, 33 04 62. Na di dos lugá Jacqueline Maduro, 33 minüt 10 41. I na di tres lugá Ida Luis Smit ku 33 minüt 48 6 nuebe. Organisadornan di e evento aki, esta e maraton di dos kilometer i mei landamentu, a primintí di pone extra kontrol n'e buinan otro aña pa evitá loke a pasa awe. Pa Noticiero Tele ocho a informá bo Alex Alberto.